Lespeki odi, disi na Granlanti Koranti, pristeri fu Communicatiedienst Suriname. Freida di psa de, dan den tu yonguwan ambasadoro, CARICOM yonguwan ambasadoro fu Sranan meki sweri na anu fu presidenti Chandrikapersad Santokhi fu du a wroko disi. Den tu ambasadoro disi, Matai Samuel nanga Fei King, na a orga di abi na wroko fu sori suma e tron yonguwan ambasadoro, poti den di den ben hori wan teri sten. Ala disi feni presi a tapu a kabinet fu wi presidenti Chandrikapersad Santokhi. MAS, Maritieme Autoriteit Suriname, na den sma di e kontrol ala sani a tapu a watra. Freida di psa de, dan direktoro Michel Amafo taki: Un ben abi wan bun yari leki MAS. Un du bun furu wroko. Wan fu den moro prenspari sani di psa ondro tiri fu a orga disi na a diti di den diti Sranan liba meki moro bigi sipi kan psa. Disi mus sorgu taki moro boto kon na Sranan, èn owktu te a oli nanga a gas tori e bigin waka, dan den sani disi bun. Sma di mu poti den nen nanga businessman di mu poti den nen gi BTW, bigin fu 2 januari den kondee abi a okasi ete fu du dati a tapu a website fu a edemonikantoro, noso na a loiti fu a edemonikantoro srefi. A loiti disi yu e feni na Van Sommelsdijkstraat 27. Businessman sa mu luku efu den abi a prekti fu poti den nen èn sa mu du en so hesi leki a kan. Efu yu wani abi moro info, dan yu e dyompo a baka yu computer, dan yu naki www.belastingdienst.sr. Lespeki odi, disi na Granlanti Koranti, pristeri fu Communicatiedienst Suriname.